Essen wir jeder eine. Kann manchmal so ein bisschen Nazi sein. Was muss denn? No, weil den Aber du weißt ja, was also Sind alle gezischt. einmal so vom Traum nicht dann weniger geworden, bei dem man sich nicht sagen muss, wie dann einfach nehmen. Mein Highlight aus dem Konzerthaus. Ja, voll, genau. Das ist das Gefühl, was ich habe, dass so viel von mir, die ich jetzt schaffe, selbst das irgendwie mit Sydney zu finden, diesen Weg, dann kann ich das irgendwie gehen, aber es kommt halt niemand zu mir und sagt, lass jetzt deine Hand oder hier ist dein Weg.
Oder hatte doch wieder einen Riech's auf! Nasse. Mega so. Hey, Also doch, wir haben für jeden Stand ja, keine Ahnung. Es stand bei Ihnen drauf, stand GAP-Gruppe. Während er studiert hat, da war dann irgendwie schon Jetzt? Da steht 59. 69.
Nee. Nein, die haben nicht getan. So Alan's or Kelly's then, so it doesn't matter. Okay. Between those two. I only get another one, so it must be Kelly's. Everyone's fine. All those things are many. That was, I realized like after pictures, I was like, oh, shit, never thinking about that. It's so pretty. Aber hold on, das heißt, du arbeitest gar nicht in einem normalen 9-to-5-Betrieb, sondern immer nur Auftrag basieren. Durch das dann über Agenturen dann oder über Direktverkunden. Und dann sagen die, ey, wir haben es genutzt, wir brauchen irgendwie eine coole Spaghetti.
Christmas tree and the Christmas party hop. Mistletoe hung, we can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, take down this house of rolling. Rocking around the Christmas tree, let's have a holiday. Everyone dancing merrily in the new Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful, and since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Oh, it doesn't show signs of stopping, and the products are hot for popping. The lights on home way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Konzerthaus. Raclette, ja, Raclette. Ja. Also es gibt noch als Brot. Wenn es vegan gemischt ist. Ja, hat er glaube ich Covid. Hat sich ja Papa. Aber der Junge, der ist 25!
Selber habe ich mir doch